Muiormu a c'houleia artificiel zo un tamm e pepler bed, rioù bras, dreistol evel just, a ken niverus int ma c'heller komz eus sotradur goulaouek. Ur sotradur dic'hortoz un tamm, met noazus e efedou, d'an endro, ar dariec'hed. Ur skoil d'an astronomiez eo evel just. E kerioù bras an Frans da skouer ne weler nemet ugent stereden d'ar muiañ. Hag er bet a bez, ar feur a dud arc'hel gwelout en San Jakez a yav ar zigresk. Efedou noazus d'ar vuhez zo ivez. Kalz nebeutoc'h a amprevanet zo prajoù hag girzier sklerijennet da noz. Hag ennañ, el ur goulou epken lara betek kant ur kant amprevan. Devet, pe marvet gant ar skuizder goude bezañ troet dizean en ro d'ar goulou. Adrema neus ket mui a difor skler etre ur noz hag an deiz, etre mareo ar bloavezh, el bezañ bet istabilet lusk biologel spesadou zo. Dreistol a fet gwenna pe klask boued. Pez a rel lakad an eo en arvar. Hag ar spesadou tremeniad a chenj o hent a blamour d'ar sklerijen. Gwasoc'h zo deomp ar gouleier artificiel a rel fe bezañ strafulierou endokrinel gant konsekañsoù war hor yec'hed. Petra ober neuze. Sklerijenna nebeutoc'h, sklerijenna pavez ezon mepken, a sklerijenna gant klogor troet war-zu an traoñ. Ha kudennoù dic'hortoz zo, da skouer gant an diodennoù LED, a vez implijet muioc'h. Diouzhentu, in mat d'an endro, pe gwer e vevezon nebeutoc'h adredan, met diouzhentu all e produon muioc'h ar c'houlou glas an inin-oazusañ d'an endro. Ne vo ket aes kavout diskoulmoù, met ret eo mont war-raok memes tra.